Әйелдер арасындағы бұл әлем чемпионаты әрине Қазақстан үшін және осы шахмат ойынның барлық жанкүйерлер үшін өте үлкен маңызға ие. Өйткені чемпионат осы ойынның әлем бойынша кең насихатталуына зор ықпал жасайды. Және көптеген жас шахматшылар өз көздерімен көру үшін осында келеді. Бұл чемпионат Қазақстан ұлттық шахмат федерациясы үшін және жалпы Астана үшін де өте маңызды. Өйткені сіздердің елдеріңіз 2018 жылғы шахмат олимпиадасын өткізуге үміткер елдердің қатарында. Сондықтан бұл турнирді осыған үлкен дайындық ретінде қабылдауға болады.